Splatoon on kõigile, Andri. Ah, vabandust, okei. Okay. See on nagu Super Mario ja Zelda ja... Nagu kõik videomängud. Välja arvatud need, mis on... Vanusepiiranguga. Vanusepiiranguga, jah. Sten. Andri! Kõik on jälle värviline ja limane ja... märg. See tõotud päev on kätte jõudnud. Me lõpuks ometi mängime Splatoon 3. Tere? Nii. Arvan, Full of Halloween! See teidib kohe selle ajaakna ära, millal me teeme seda. Näe. Amogas, sus. Halloween oli eile. Mm-hmm. Me oleme jõudnud novembri uusse. Ma ei mäleta, millal see ilmus, aga mitte. mitte novembris ega oktoobris. see kõlab siuke augusti lõpumäng olevat. See vist oli septembri kuskil sinna kanti. Okei. Okay. Mm-hmm. Ja järjekorras nüüd kolmas. Kolmas Splatoon. Kui sa küsid, et mis siin vahepeal muutunud on, siis ma väga ei tea see koht, kus me oleme. See lobiala on suurem ja muu ei olegi oluline. Lähme mängime lihtsalt seda. See vist on üks videomängude põhimõte, jah? Jah. Lähme mängime internetis seda. Ma kasutan siin seda motion control pärki. Okei. Aga põhimõte on see sama, et sina pead oma värviga suurt mära märgistada vastasest rohkem kaardiala. Jep. Mis sa räägib mulle? Get advice! Vau! Wow, thanks! Cool. Mhm. Jah, jah, jah. Ja nagu ma näen, siis huumor on siin ikka samal lollakas. Mõteta. Siuke värk oligi. Tuus. Ei no, aita. Nii, aga siis lähme otsime päris mängu. Siin on tavaline värk, siin on mingid muud värgid, aga me mängime tavalist asja. Ei, ma ei taha mingit friendsidega, ma tahan lihtsalt... With Private friends. Battle. Wait, oot, ma olin solo. Jep, ja nii, nüüd. Jah, jah. Viitsisin hakata nüüd majandama kellegi teisega, kellegi teise järgi ootama. See ei kõla seda sorti mängija. Mm-hmm. Siin on mingi masin, kus saad mingid auindu, et enda kappidesse panna, mis on seal kaugemal. Mm-hmm. Aga see pole oluline. See on lihtsalt mingi kosmeetiline suva kraam. Battle time. Oluline on see, et me saame teistele pasunasse kütta. Pasunasse? Jah, värviga. Ma mäletan, kui Splatoon tuli välja, siis ta oma nagu idee järgi oli päris uudne. Mm-hmm. Aga praegu mul on millegi pärast tunne, et Nintendo on hakanud seda tolleaegset uudset ideed üle eksploateerima. Kuidas ma sulle ütlen? See on vist üks edukamaid Nintendo mänge vä? Igates sellel läks väga hästi, kui ta välja tuli. Splatoon 3 siis? Jaa. Okei. Okay. Ehk siis ma arvan, et veel ei ole mõtet kurta selle üle, et see on kuidagi natukene ajahambale ja jalgu jäämas. Ja. Et Nintendo oleks saanud oma Call of Duty, jah? Jah. Okei. Okay. Põhimõtteliselt. Nii, kas me oleme kedagi neid? Ah, seal otsas on keegi. Jaa, ja keegi sai vist surma. Ma arvan. Tunne oli siuke igal juhul. Tundub küll siuke, jah. Oi. Aga see on, nüüd on siuke tunne, et hoopis mina sain. Vist kohe alguses ei olnud seda ohtu. Matsid on siuksed mõnusad 3 minutit, selle jooksul ei jõua liiga palju ära ka tüdineda sellest konstantsest värvimisest. Mm-hmm. Kes veel ei tea, siis siin on oluline hästi palju pinda enda värviga ära kätta. Ma ei tea, miks siin meie baasis ei ole seda tehtud või meie baasi lähema. Nii palju vähemalt. Parim kaitse on rünnak. Parim kaitse on rünnak, jah. Mm-hmm. Siin võib-olla natukene hoolitakse liiga palju sellest. Kaitsest! Op. Ai, ei jõudnud. Sealt tuli 2 ründajat kaitset. Tegi tiimitööd. Jah, tegi kambaka. Kui oluline siin mängulaadis on see oma võistkonna kaaslastega kommunikatsioon ja siuksed erinevad strateegiad ja asjad? Ma arvan, et see kõik on tehtav ilma mõlata. ei ole vaja. Mängi ei ole paitja. Lihtsalt mängi ja tee asju. Siin ei ole nagu väga keerulisi ülesandeid. See lihtsalt värvid. Siin okay. Ei saa olla nagu midagi väga, väga keerulist. Nii, kus sa tusid. Nii.
Kas sa näed kuskil ekraani peal ka protsentuaalset suhet sinu ja sinu võistkonna vastaste vahel? Vist ei. Okei. Ops. Mine eemale. Mille järgi sa saad aru, et sa näiteks juhid praegu? Mitte millegi. Ma eeldan, et sa lihtsalt jätad need kaardid meelde, need roteeruvad siin, sa jätad need kaardid meelde, siis kuidagi üritad enam vähem aru saada, kus sa paikned ja selle järgi hinnata ise, kui hästi sul läheb, kui kaugele sa oled jõudnud vastaste puhul. Okei. Ja nii põhimõtteliselt siis hindad olukorda. Kõlab nagu halb mängumehaanika. Võibolla siit alguses saad ka aru. Näe nagu visuaalse vaatluse teel siis. Jah. Okay. Oi, pekk. Ma arvan, nii. Et siin ei läinud hästi. No mina ütleks, et rants oli päris palju. Okei. Tegelikult läks isegi päris okeilt. isegi hästi läks. Isegi väga hästi. Hei! Ja ma sain mingid medaleid. That's the thing. Hurra! Nagu sa näed siis enda tegelast, et kujundada. Nagu ma visuaalsel stiil järgi saan aru, siis selle mängu sõike sihtrühm on 90-aastased. Ei, no sa võid teeme väikse pausi. Aitäh, me olime teisel kohal tiimis. Okei, cool. Nii, sinu nõu on, et ma rohkem ei taha. Lähme lihtsalt vaatame, mida ma saan teha selle tegelasega. Aga Splatoon on kõigile, Andri. Vabandust, okei. See on nagu Super Mario ja Zelda ja... Nagu kõik videomängud. Välja arvatud need, mis on... Vanusepiiranguga, jah. GTA näiteks. Jah, okei. Ja lihtsalt nagu ma mõtlen seda sellel, et näiteks see vasakpoolne tüüp väga meenutab Minionseid. Mm-hmm. Ma arvan, et see on lihtsalt kokkusattumus. Okei. Issan juhul, ärme nüüd räägi nii palju appikene. Ma oleks pidanud siia vist varem tulema, sest ta tahab absoluutselt... Oi, ma võibolla peaaegu oleks ost midagi. Uusi relvi saad osta, saad proovida enne neid isegi. Vaata, siin on mingi värviämber lihtsalt, mida sa loobid vastastele. Mm-hmm. Ja siin on mingid eriti pisikest püssid ja pintsel. Suur pintsel. Nii oota, kus meil on siin Give it the world. Ma ei viitsi, aga igates siin on võimalik. Ja sa siis saad kohe järgmisesse voodi minna, kus müüakse mütse. Mm-hmm. Ja neil on, nagu sa näed, on eri omadused. Special saver ja comeback ja mis iganes veel. Okay. Ah, no, alati võid lihtsalt stiili pärast koost asja. Nii, kus me siin on? Try. Boom. Pocket hat. Ei aitäh. Mis ma peaksin seda tahtma? Sest see ei ole 11 aastane. Mm-hmm. Mis on siuke... Siukene... ürp on, mis on katki. Sa teed väga tööd aitäh. Ja värvid seinu. Jah. Oi, ma panin male nupu. Tegelikult ma tahtsin seda särki osta. Aga no, vahet ei ole. Suva. Eks ma siis ei osta. Mine tee veel üks mäng. Jah. See oligi plaan. Siin kuskil nuka taga oli veel mingi minimäng, aga see ei ole nii oluline. See on lihtsalt sõike pisikene kaardimäng, kus sa saad vastasega võidelda selle üle, kes paneb paremini kaarte. Ja siis põhimõtteliselt katab sellega rohkem pinda. See on põhimõtteliselt okay. nagu sõike pisikene Splatooni match. Ainult, et lihtsalt visuaalselt ruuduline. Ja see ei tulista midagi, lihtsalt paned kaarte maha. Nagu kvent või? Põmst, jah. Põmstak. Splatooni kvent. Yeah, ta näeb värviline välja, see on tore. Mm-hmm. Ma kunagi saates rääkisin, mulle juhkalt meeldivad need värvitekstuurid ja see värviheli, et need on mõlemad nagu väga hästi paika timmitud. Mm-hmm. Muudavad selle ligitõmbavaks selle mängu. Ja ka need värvid ise on tegelikult väga lahedad. Mm-hmm. Ja väga siuksed kontrastsed ja neoonilikud, nagu mulle meeldib. Nii, davai. Ma ei tea, kas oleks pidanud kohe nii kaugele paugutama, sellepärast, et teised raudselt lasevad üle enda kohustusi. See on nüüd sama map, mis meil eelmine on. Tuleb nii välja, jah. Tegelikult siin mingi rotatsioonis ongi kaks tükki korraga. Siis need vahetuvad jälle mingi tunni või kahe tunni jooksul. Väike topelt kill kahekesti tegime. Üks teised ära.
Nad jah vahetuvad mingi teatud aja jooksul. Okei. Okay. Ja siis on see klassikaline mingi suur teadaanne, kus need fiktiivsed tegelased tulevad ütlema ja näitama ja siis teevad enda catchphrases. Mm. Ma räägin, mõtlesin, kohe. Kohe oli teada, et vennad lähevad kuskile kaugustes ära ja jätavad baasi jälle katmata. No siin ei ole üldse värvi, millest me räägime. Põhimõtteliselt, kui mina oleks lapsevanem, ütleme siuks 7-8-9 aastast laste lapsevanem, ja nemad tahavad mängida tulistamismänge, mm-hmm. siis mina annaksin neile pihkusplatuuni. Jep. Uibla! Okei, siin oli väike special. Aga see Splatoon on väga hea pakkumine! Pakkumine! Kuniks selle hetkeni, kui sa ebaõnnestud. Ja hakkad viskama pulte telekasse. Mm-hmm. See on ikka siuke nukra ilmega kodubaas. Mis toimub? Nii, siin on veel midagi nukra ilmega. Keegi jaurab siin. No, come on! Kellegi on küll kiirem näpp läänes. Kellegi on, jah. Kõigi päästikusõrm väga siuke. No, nii. Saime meeskonnaga maha võetud. Seal läks kahepoolseks maha võtmiseks. Ops! Siin juba keegi ei katnud. Ikka jõuga suruvad see baasi sisse. Ütleme, ouch! No, siin praegu ma saan aru, et see oli lähe hästi. Jah, see on natuke näiseks on nukram. Nukram mäng! Nii, kas me kogume ennast täis? Ops! Ikka, ops. Hup! Uibla! Oi, plin! See ei olnud üldse hea. Need on midagi väga, väga nurka surunud küll. Mm-hmm. No. Kus, oi. Vastas. Kas vastas värvi sees oleks siis, aeglasemaks, jah? Tõmma aeglasemaks, jah. Mm-hmm. Kus sa ei saa siis enda värvi nagu taastada. Okei. Okay. Nii. Nii, mine. No, kas jõuab granaat plahvatada? Natukene jõudis. Vaatame, kas see päästis ka midagi. Ma arvan, et te saate suht napilt pähe. Teete ka päris palju. Ikka korralikult tuleb pähe saada siit, jah. No, enam vähem selline sama protsent ainult tagur pidi, mis eelmine mõts oli. Kõik on võrdne. What? Jeremy. Näe, Naruto oli ka siin. KTM. Oleks võid seda teadud. Jah, no siis pole ka ime, et me kaotasime. Okei. Võt, selline ta ongi. Saadaval vaid Nintendo Switchi peal. Ja nagu me saame aru, siis Nintendo oma mäng arvuti peale toomas ei ole. Ei. Aga ma ei tea, kas see töötakski arvuti peal.